ar drothwy cael yn geia. Ydych chi'n bwriadu cerfio wyneb hyll ar bwmpen, neu falle byta cawl pwmpen hyd yn oed? Wel, eleni, mae'n debyg nad oes cymaint o bwmpenni ar arfer wedi tyfu. A'r tywydd glyb sydd ar fai, mae gan Jess. Yn fawr neu'n fach ac yn anarferol tu hwnt. Erbyn hyn, mae pwmpenni yn olygfa gyfarwydd iawn yn yr hydref. Mae pwmpenni wrth gwrs yn tyfu ar wyneb y ddaear, ond o ganlyniad i'r tywydd gwlyb eleni, mae nifer ohonynt fel yr un yma wedi pydru. Yn Sir Gaerfyrddin, mae fferm Allt y Gog yn dysgu pobl ifanc sut i dyfu a choginio pwmpenni. Mae wedi bod yn dwym, eto i gyd mae wedi bod yn lif ofnadw, felly wrth bod nhw'n dechrau tyfu ar y planhigyn, maen nhw wedi dechrau pwdri. Mae ffermio pwmpenni yn fusnes gwerthawr iawn. Adeg corwynt a'r un yn America ym mis Awst, cafodd degau o filoedd o bwmpenni ei dinistrio. Oherwydd y prinder felly, mae prisiau pwmpenni yn gallu bod yn ddrytach nag yn y blynyddoedd cynt. Ond yn ffodus, mae digon o bwmpenni ar gael nôl ar fferm Allt y Gog i alluogi'r criw ifanc yma i goginio. Mae pumpkins yn tyfu o hadau ac ar wyneb y ddaear. Ta'n gwneud pwmpen y butternut squash ar winons i lan, a wedyn ychwanegodd gwneud chilies, garlic a ginger and flas. Achos bod ni wedi ychwanegu bach o tomato iddo fe, mae fe'n lot llai drwchus, so achos ni mae'r actual soup yn testo'n lot neisach. A wir i chi, dwy dipyn hapusach yn bwyta pwmpen na chael fy nychryn gan bwmpen hyll ar galan gaeaf.